Hallelujah. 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 Let me take this opportunity to welcome you all saints of the living God. In the name of Jesus. Hallelujah. Even those who are watching us, you are welcome in the name of Jesus. Hallelujah. Today we are going to read in the book of John chapter 5 verse 24. 24, sorry. Hallelujah. Verse 24 says, "Truly, truly, I say to you, he who hears my word and believes him who sent me has eternal life and does not come into judgment, but has passed out of death into life." Verse 24, Inene, inene, ndithi kuni, lowo ulivayo ilizwi lam, akholwe ngulowo wandithumayo, unobomi obungunaphakade, akezi ekugwetyweni, uphume ekufeni, wangena ebomini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. To this evening we are going to talk about a believer has passed out of death into life. Hallelujah. Let me repeat. A believer has passed out of life of death into life. Hallelujah. If you are a believer, you are no longer in death. You are in life. Hallelujah. You are no longer in the death. You are in the life. Hallelujah. Jesus claimed that all authority belongs to him. Hallelujah. How could he make such a claim? It is because he proclaimed that he possessed equality with God. Hallelujah. And he proceeded to give proof after proof, which undoubtedly verified his claim. Yes. Amen. There are many proofs in this chapter. But we will just tap on proof number 5. This proof says Jesus has power over people's destiny. Glory be to Jesus. He has power to save people out of death. Let's underline this one. Out of death. Not in death, but out of death. Glory be to Jesus. Let's ask and
and give an answer to this question. How men are saved? Masike sibuze nje impendulo ezinikezileyo bangapha abantu abasezweni. How are they saved? Basindiswa njani? Glory be to Jesus. Hallelujah. We are going to stick in verse 24. Sizakuhlala kuvesi ye-24. But I promise not to take this verse out of context. Kodwa ndiyathembisa ungayikhuphi emxholweni wayo le vesi. Hallelujah. It will go along with this chapter. Iza kuhamba nje ingqinelana nalo sonke isahluko. Number one, Okokuqala, men or people are saved through hearing Jesus' word. abantu basindiswa ngako ukumalela ilizwi likaYesu Kristu. This is what Jesus said. Oku uYesu Kristu akutshoyo. He said, truly, truly, I say to you, he who hears my word, Utshilo yena wathi inene olivayo izwi lam. not the word of your pastor, Nothi ilizwi lomfundisi wakho, not the word of your team, nothi ilizwi leqela lakho, but the word of the Lord. kodwa ilizwi lenkosi. So the step number one of being saved So ibakala lokuqala lokusindiswa is hearing the word of Jesus. ukumamela ilizwi likaYesu Kristu. The idea is commitment and obedience to his word. Umbono kukumamela nokuthobela ilizwi lakhe. That is doing exactly what he says. Ukwenza konke oku akutshoyo. Number two, Okwesibili, it is believing that God sent his son, Jesus, to save us. ukukholwa okokuba uThixo uyise umzisile unyana wakhe ukusindisa thina bantu. Now let us explain what it is to believe. Masike sichaze ukuthini ukukholwa. To believe is to entrust one's life to the care of another. Ukukholwa ukunikezela ngobomi bakho kuye kulowo omnikezela kuye. In this case, to believe is to entrust your life to God. Okweli ke ngoku isigaba kukuba ukholwe kuThixo omnikezela ngobomi bakho. And at the same time to Jesus. Kanti nakuYesu, Because God and Jesus are the same. kuba uYesu noThixo uyise banye. Hallelujah. Amen. So when you say you are believing, Xa usithi uyakholwa, you are saying your life is not your own. uthi ke ngoku ubomi bakho akusekubo obakho, Your life is in the hands of God. busezandleni zikaThixo. Your whole life is in the hands of Jesus. Ubomi bakho ngokupheleleyo busezandleni zikaYesu Kristu. Glory be to Jesus. Amen. And this one is backed up by John 3:16, Oku kungqinelwa nguYohane chapter 3:16. which says, Othi for God so loved the world, uThixo ulithandile izwe, hallelujah, hallelujah, that he gave his only begotten son, wanikela ngonyana wakhe kuphela so kwamzeleyo, that whosoever believes, ukwenzela uba wonke okholwayo whosoever entrusts his or her life nangubani na onako ukukholwa azinikezele ngobomi bakhe will be saved. uyakukholwa. Hallelujah. Hallelujah. What is the result of being saved? Sithini ke ngoku iziphumo okanye ziningi iziphumo zokusindiswa. The result of being saved is eternal life. Iziphumo zokusindiswa bubomi obungaphakade. Hallelujah. Verse 24 says, Uverse 24 uthi, he who hears my word lowo ulumamelayo ilizwi lam and believes him who sent me akholwe ngulowo undithumileyo has eternal life, unobomi obungunaphakade. not temporal one, Nothi nje ibambela lobomi, but eternal life. kodwa ubomi bobunaphakade. Do you know that you have eternal life now? Ubusazi na uba unabo ngoku ubomi obungunaphakade. Hallelujah. Amen. Eternal life resides in your heart as we speak. Ubomi obungunaphakade buhleli ngalo mzuzu sithethayo enhlizweni yakho. That is why death can never touch you. Ingako ukufa kungeke kukubambe ngasandla. Glory be to Jesus.
So the result of being saved is eternal life. Ngako oko ke umvuzo okanye umphumela wokuba usindiswe kuba ufumane ubomi obunaphakade. To have eternal life Ukuba nobomi obunaphakade is to be taken from a state of condemnation ukuthathwa kwisimo esokuba ungogwetyiweyo into a state of justification. ukuyobekwa kwisimo sokogwetyelweyo. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. This is worth repeating. To have eternal life Ukuba nobomi obunaphakade is to be taken from a state of condemnation. ukuthathwa kwisimo sokuba ngogwetyiweyo. Hence Romans 8 verse 1 says, Njengoko uRomans chapter 8 esitsho, there is therefore now, ngoko ke, ngoku, hallelujah, there is no condemnation akukho kugwetywa to those who are in Christ. kwabo abakuKristu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now, to be justified or to be in a state of justification Ukuba kwimo yogwetyelweyo, is to be declared righteous. ukuba ngokhwazwayo okanye ngonikezelwa isibhengezo sokuba wena ulilungisa, Is to be declared innocent. ukubhengezwa njengenatyala, Is to be declared not guilty. ukubhengezwa kongenalo kongabhekwa matyala, Is to be declared as though you never sinned in your life. ukubhengezwa njengongazange one. Hallelujah. Hallelujah. Sorry, dear. Amen. Is to be acquitted. Kukukhululwa. Hallelujah. This is you. Sithi ke apho. This is you. Sithi ke apho. Amen wena kavuma. This is us. Sithi ke apho. We are righteous. Singamalungisa. Not only that we've been made righteous. Nothi nje uba sesenziwa amalungisa. We are the righteousness of God Sibubulungisa bukaThixo. in Christ Jesus. uYesu Kristu. When the eyes of the Lord Xa behlo kaThixo goes to and fro this earth, ehamba ejongajonga umhlaba nje wonke, when he sees you, xa efikelela kuwe he doesn't see a sinner. akaboni moni, He doesn't see someone who has to die. akaboni mntu omele kukufa, But he sees his righteousness. kodwa ubona ubulungisa bakhe. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. Never allow any preacher, Suvumela namnye umshumayeli, never allow any message, suvumela namnye umyalezo, whether from outside or from you, noba usuka ngaphandle noba kukuwe, that says you are unholy. othi awukho ngcwele. Because the Bible declares Ngoba iBhayibhile you ibhengeza are the righteousness of God ukuba ububulungisa bukaThixo in Christ Jesus. uYesu Kristu. That means you have to be in Christ Jesus Ethu ukuthi kumele uba kuKristu in order to be the righteousness of ukuze God. ube sibubulungisa bukaThixo. It is not this doctrine of name it and claim it and name it. Hayi le mfundiso ethi ibange ube soyibiza ke. We are the righteousness of God Sibubo ubulungisa based bukaThixo. on the word of God. Kuba kumiselwe ezwini likaThixo. This is one of the benefits of being saved. Yenye nje ukufumana umvuzo wokusindiswa. Hallelujah. Bakhona bathandekayo. Hallelujah. Glory. To be saved Ukusindiswa means one is transferred out of the state of death. kusithetha ukuba ubani ukhutshiwe nje kwisimo sokuba ngufileyo, Into a state of life. kwisimo sokuba nobomi. Remember our topic. Khumbula isihloko sethu. A believer Okholwayo has passed out of death udlulile ekufeni into life. wangena ke ngoku ebomini. Hallelujah. So into means inside. Ngoko ke ueku uthetha uba ngaphakathi. Do you believe that?
Yakukholwa ke oko. When a man is truly saved, Xa umuntu esindiswe when a man is truly saved, xa umuntu esindiswe ngokwenene, he's never condemned to die. akakho kuba sekugqibeleni ekubeni afe. Never. Because he is alive. Kuba uyaphila. He is alive. Uyaphila. He is declared righteous and has been given eternal life. Ubhengezwa njengolilungisa kwaye unikezwe ubomi obungunaphakade. This is the assurance Esi sisiqinisekiso that we are going to live forever. uba sawuphila ngonaphakade. Because that forever Ngoba oku yakuphila is ngonaphakade in my heart right now. ungaloku nje empilweni yami ngalomzuzu. Who can tell me that he experiences death right now? No one. Ubani ongangixelele ke ngokuba sekuvile ukufa kuye? If you are truly saved. Okubhusiswe No, ngokwenene. I'm not talking about the dying of the body. Andithethi ngakufa kwamzimba. No. I'm talking about the dying of a man. Ndithetha ngokufa komntu. Once a man is truly saved, Okokuba nje umntu usindiswe ngokwenene, that man is alive forever. loo mntu lowo uphila ngonaphakade. Even now, since if you are saved, Njengangoku eziba usindisiwe, you are seated at the right hand of God in Christ Jesus. uhleli ngasekunene kukaThixo kuKristu Yesu. Right now, Ngalo mzuzu you are in heaven. usezulwini. Right now, Ngalo mzuzu you are glorified. unikezwa ubuqaqawo. You are glorified. Uyazukiswa. I am not talking about the body. Hey, I'm talking about you. Thetha ngawe. The inner person Lo mntu onguye undoda has been changed, uguqulwe, has been glorified. uzukisiwe. The inner man. Lo mntu onguye kanye kanye. Hallelujah. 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 The inner you Lo mntu wakho onguye is glorified. uzukisiwe. When you say glory to God, Xa usithi usuku kuThixo without a doubt, ngokungathandabuzi, you are able to feel this glory uyayiva loo nto leyo uba heyi namba if you are truly saved. usindiswe ngenene, In fact, if you are saved. uba usindisiwe. Amen. Hallelujah. That is why it is wrong Ingako kungekho kuhle to say that believers must place their faith in the death of Christ okokuba abakholwayo mababeke ukholo lwabo ekufeni kukaKristu daily yonke imihla, in order that they might live for Christ. ukuze ke ngoku bakwazi ukuphilela uKristu, In order that Christ might manifest in their lives. ukuze ke ngoku uKristu angcineke empilweni yabo. It is wrong. Akukho kuhle oko, Because even Jesus never said that. kuba noKristu zange akutsho oko. He said, who believes Se okholwayo in the one who sent me? ulowo ndithumileyo, Who believes okholwayo in me? kum, Not in my death, not ekufeni kwakhe, but in me. bathi kum. I can safely say, Ake ndingatsho kakuhle, anyone who believes mna banokholwayo in resurrection, eluvukweni, because the resurrection kuba uvuko is a person. ngumntu, Resurrection is Jesus Christ. uKristu Yesu. He said, I am Uthe the resurrection uluvuko and the life. nobomi. So when you believe in Jesus, Xa ukholwa kuKristu you do not believe in death. awukwazi ukukholwa ke ngokufeni. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. He came to take us out of death. Uze wazosithatha siphume ekufeni. It is wrong Akukho kuhle that a believer should place his or her faith in the death of Jesus. kuba okholwayo angalubeka nje ukholo lwakhe ekufeni kukaKristu Yesu. Hallelujah. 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 Because a believer has already passed out of death into life. Kuba okholwayo sehleli kakade edlule ekufeni ukuya kungena ebomini. This thing we've been preaching, or I have been preaching,
approximately for 15 years. Oke bendikade ndikushumayela kahle kahle nje ukungqamanisa 15 years. That a believer must place his or her faith in the cross. Ukuba okholwayo makalubeke emnqamlezweni ukholo lwakhe. That is in the death of Jesus. Ukuba ke ekufeni kukaKristu. That doctrine is of demons. La mfundiso yamadimoni. Then in Bible is that. That doctrine is from the pit of hell. La mfundiso isuka nje kanye kanye eheleni. It never freed anyone. Ayisozikhulule muntu. But the death of Jesus Kodwa ukufa kukaKristu freed everyone. kwakhulula wonke umuntu. But faith in the death of Jesus Kodwa ukholo olusekufeni kukaKristu never freed anyone. alukwazi ukukhulula muntu. Because he who believes Kuba okholwayo in the Son of God unyana kaThixo lives forevermore. uphila ngonaphakade. Amen. Hallelujah. What is happening really to these believers Kwenzeka ntoni ke ngoku kwaba bantu abakholwayo who are placing their faith in the death of Christ daily? abalubekileyo ke ngokukholo lwabo ekufeni kaKristu mihla yonke? I don't believe they are dead. Andikholwa ukuba bafile. Yes, according to God, anyone who is saved is dead. Ewe ke mhlawumbi ngokuya kukaThixo nangabani ke okuthiwa ufile. But I believe they have fainted. Ndiyakholwa nje kakuhle uba baqulekile. Hallelujah. That is a doctrine of fainting. Yimfundiso yokuquleka Because every day ngoba yonke you imihla have to die. kumele ukufa. Every day Yonke you imihla have to die. kumele ukufa. What is death, kanti? Uthini kufa kanti? Hallelujah. What is death? Yintoni ukufa? Simply put, Asike siyibheke ngolu hlobo. death is separation. Ukufa iyahlukwana. Death is separation. Ukufa iyahlukwana. At the cross, Emnqamlezweni what happened there okwenzeka phaya was separation. kwakuyiyahlukwana. Jesus separated from the Father. uYesu wehlukana noyise. Jesus was charged by the Father uYesu wagwetywa phaya for nguyise. us. Egwetyelwa thina. Are you interested to go there daily Nawo ke ngokumdla woba uye phaya yonke imihla where you will be all alone apho uzoba wedwa qoko in an utter darkness? ebumnyameni obungenabuqili, No comfort, okungekho ntuthuzelo, no family, ekungekho bani, no friends, akukho zitshomi, only the wrath of God. okuphela nje ngumsindo kaThixo. Who wants to go there? Ngubani kofuna ukuya apho? Who wants to place his or her faith there Ngubani kofuna ukubeka ukholo lwakhe phaya in the judgment of God emgwebeni kaThixo upon sin? phezu kwesono? Who? Ngubani? Hallelujah. Hallelujah. These believers again have fainted. Aba bantu abakholwa ngolu hlobo zaphinda ndiyatsho baqulekile. Because a born-again believer Kuba ozelwe kabutsha died once and for all. ufa kanye umphelo. Now we have eternal life. Aphe seba nobomi obungaphakade. Let's try to square this, bazalwane. Masike siyijonge kakuhle le nto. Can eternal life Ubomi obungaphakade coexist with death? bungahlangana nokufa? No. Kwasi. No. Let's come with a proof Masizeke nokubungqina that one who believes has already died to self. masizeke nokubungqina bokuba okholwayo ke ngokusefile kuye. Self, yes. Kuye. If you are saved, Ngokobusindisiwe. that day you accepted Jesus as your Lord, Ngalamini wamkela uYesu njengenkosi. God killed the old man. uThixo wambulala lo muntu lo. God killed what you were before salvation. Lo muntu lo omdala wabulawa nguThixo. Because God does not rehabilitate. Ngoba uThixo akavuseleli, He kills uyabulala. the old.
umuntu omdala He destroys uyamtshabalalisa the old man umuntu omdala and he buries amngcwabe the old man. umuntu omdala. Hallelujah. Haleluya. And he makes a new man to arise from the grave Ayenze ngokuphazima kweso umuntu omtsha to avuke live forevermore. avuke aphile unaphakade. Let's go to 1 John chapter 3 verse 14. Asiye Oh, yes, 1 John chapter 3 verse 14. masiye kuJohn wokuqala. Just like a tree planted by the waters, I shall not be moved. Hallelujah. Haleluya. Just like a tree planted by the waters, I shall not be moved. I have been there, bazalwane. Bendilapho kangcono. I have done that. Ndikwenzile konke. Verse 14. We know that we have passed out of death into life because we love the brethren. He who does not love abides in death. Verse 14. Thina siyazi ukuba sidlule ekufeni sangena ebomini ngokuba sibathanda abazalwane. Lowo ungamthandiyo umzalwane uhleli ekufeni. Remember, Khumbula, a believer has passed out of death into life. okholwayo udlule ekufeni wangena ebomini. The Bible says we know, Isibhalo sithi siyazi, we know, siyazi. we know. Hallelujah. Do these believers know? Ingabe ke aba bakholwa uba ukholo lwabo luhlale ekrosini bayazi? Do they know? Ingabe bayazi? The problem of the church is the knowing Ingxaki yebandla kukwazi and the unknowing. nokungazi. We are here to know Silapha ukuze sazi of our identity with Christ. ubuthina bethu kuKristu Yesu. Jesus did not only die for us, Akakhange nje Yesu Kristu afe for thina. we died also with him. Siye safa nathi kunye naye. We were buried with him. Siye sagcwatshwa kunye naye. When he arose from the dead, Xa avukayo ekufeni we were there with him. sasilapho nathi. Jesus is in us, uYesu Kristu kuthi and we are in him. kwaye thina The sikuye. Bible says now we know IBhayibhile ithi siyazi that we have passed out of death okokuba sidlule ekufeni into life. songena ebomini. We know. Siyazi. By saying we know means we know absolutely. Ngokuthi siyazi thetha ukuthi siyazi ngokugqibeleleyo. Glory be to Jesus. Hallelujah. This know means to see. Okukwazi kuthetha ukubona. It means to see, Yes. Kuthetha ukubona. particularly with our naked eyes. Ngawo kanye amehlo enyama yethu. It's something that we see Yinto esiyibonayo in our lives, ebomini bethu. that we have passed through death, out of death, Sidlule ekufeni into life, songena ebomini. because we experience life now. Kuba siyabungcabula ubomi right now. Hey, hey! Amen. Jesus. Amen. Jesus. Amen. The reason this false doctrine says go back to death every day Isizathu sale mfundiso ethi iphindela ekufeni yonke imihla is because they don't see, kuba kungenqaba ababoni they don't know abazi that they have passed ukuba bodlule out of death into life. bongene ebomini. They don't know. Abazi, They don't see. ababoni. Hallelujah. Why I'm saying this?
Kutheni nditsho kanje? It's because the scripture says so. Kuba isibhalo sitsho kanjalo. It's because I've been there Kuba bendilapha thinking that I see, ndicinga uba ndiyabona but I don't. kanti andiboni. I was there. Oh, I was a staunch believer of the death of Christ. Ndandikulilo ngayikholwa elibambe ngokuqinileyo ukufa kukaKristu. I was a staunch believer of the message of death. Ndandiyibambe kakuhle nje umyalezo wokufa. Let's call it as it is. Masiyibize njengokunjalo. It's a message of death. Umyalezo wokufa. Hallelujah. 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 It seems nice when you say the message of the cross. Ibonakala ingathi mnandanyana xa usithi umyalezo wecross. And I've been trying to search through the scriptures Ndikhangelile ukuyikhangela iBhayibhile yonke. where it says the message of the cross or the gospel of the cross. Itsho ke ngoku okokuba umyalezo womnqamlezo okanye indaba ezilungileyo. I have not yet found that term in the Bible. Not yet. If you have, please bring it. Okokuba ngaba soyifumene ungayidlulisa. There is no such thing as the gospel of the cross Ayikabikho into yoba indaba ezilungileyo zomnqamlezo in the Bible. eBhayibhileni. In the church there is, Hayi ke ebandleni ke ingakhona. but in the Bible. Kodwa eBhayibhileni ayikho. There I see the gospel of the kingdom of God. Haya ndibona indaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo. I see the gospel of God, Ndibona indaba ezilungileyo zikaThixo. the gospel of grace, Indaba ezilungileyo zobabalo. the gospel of Christ, Indaba ezilungileyo zikaKristu. the glorious gospel, Indaba ezilungileyo zosuku. the everlasting gospel. Indaba ezilungileyo zokuphela. I have not yet seen or found the gospel of the cross, Andikayifumani ke ngoku indaba ezilungileyo zomnqamlezo. but you can help me. Ungake undincede. I'm willing to learn, Ndiyawurhalela ukufunda. and I mean it. I'm willing to learn. Hallelujah. Hallelujah. Why they do not see it? Kutheni bengayiboni nje? It's because it's the doctrine of the devils. Ingokuba yimfundiso yobusathane. It's the doctrine of man. Yimfundiso yomntu. It is orchestrated by man, Yokhiwe ngumntu. delivered by man, Idluliswa ngumntu. anointed by man. Igcotshwe ngumntu. Even if when they try to defend it, Noba bazama ukulwela. I know this. Ndiyayazi. They don't defend this gospel of the cross. Balweli umyalezo womnqamlezo. They defend a man Balwela umntu who came with this message. oze nalo myalezo. Hallelujah. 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 One has to know the scriptures Umntu ngamnye umele ukuzazi izibhalo as it is, njengoko zinjalo, not the interpretations of man. nothi iinkcaza zabantu. I'm not saying men cannot interpret the scripture, Andithethi ukuthi umntu akanakuyitolika iBhayibhile, because even now kuba njengangoku I am interpreting verse 24. ndiyayitolika le vesi. But does the Bible agree iBhayibhile ngabe iyavumelana with my interpretation? nalo toliko ndilwenzayo? Not does my team agree, Nothi nje abeqela lam, but does the Bible agree? kodwa nje ingaba iBhayibhile iyavumelana? Hallelujah. Hallelujah. We are coming with the proof tonight Siza nobungqina ke namhlanje that this is a false gospel. ukokubana le yigospel yobuxoki, This one of death to self, le yokufa kuwe of a new believer. yokholwayo. Amen. Hallelujah. How can we see that we are alive or dead? Singaba ke ngoku sizobona njani okokuba sifile okanye siyaphila? How can we see that we have passed out of death into life? Singabona njani uba sidlule ekufeni sangena ebomini? The Bible says, iBhayibhile ithi because we love the brethren. ngoba siyabathanda abazalwane. Hallelujah.
This does not need a prophet. Akudingi nje baprofeti. This does not need even your church. Akudingi nebandla lakho nakathi. Look into you. Jonga kuwe. Do you love the brethren? Uyamthanda ke omnye umzalwane? Hallelujah. Hey. Answer proof we put it. Do you love? No. I'm not asking whether you love your denomination. Andithethi ukuthi uyalithanda na ibandla lakho. No, I'm not asking whether you love your crew. Andithethi ukuthi uyalithanda abo ohamba nabo. Do you love Ungaba uyabathanda the born again believers? Abazelwe kabutsha. Wherever they are. Kuloo ndawo abakuyo. Do you love them? Uyabathanda ke? That is the proof. Yiyo ke leyo engqinelayo. That we have passed out of death into life. Okokuba sidlule ekufeni sangena ebomini. Hallelujah. Amen. This love indicates the direction of the will. Oluthando lubonakalise kahle nje apho luya khona intando. Yes. And finding joy in something. Ukufumana nje uvuyo kuyo into. And finding joy in someone. Ukufumana uvuyo komnye. Here's a big question. Nakumbuzo omkhulu. Do you find joy in the brethren? Uyalufumana na uvuyo komnye umzalwane? Or you just find joy in your team? Ngoba okanye ke mhlawumbe ufumane nje kwabeqela lakho. What about those that you are not going to church with? Uthini ke ngoku ngaba ongayinabo enkonzweni? What about the Lutherans who are saved? Uthini ke ngamaLuther asindisiweyo? What about those who are not preaching the cross? Uthini ke ngoku ngaba bangawufundisi Do umnqamlezo? you love them? Uyabathanda? Let me confess again and again and again. I did not love them. Mandike ndifakaze andibathandi ke. I did not love them. Ndiye ndingabathandi. Because they were not preaching as I preach. Ngoba abafundisi ngendlela ebendifundisa. They were beneath me. Bebengaphansi. Even though they were bought by the blood. Nangona babethembele ngegazi. Even though they believed as I did. Nakubeni bebekholwa njengoko ndikholwa. But now they don't do as I do. Ngenxa yoba ke ngoku abenzi ngalendlela endenza ngayo. This gospel of death. Le mfundiso yokufa. Placing your faith in the death of Christ. Ukubeka ukholo lwakho ekufeni kukaKristu. Of dying of a believer into self. Okufa komzalwane kuye. Is from hell. Isuka esihogweni. Guys, ke amen mhlamba kanandawo kulo ndawo. Yo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. When you know Xa usazi that you are already dead, okokuba sowuvele ufile. buried and gone, Wangcwatywa wamka nje. and now alive to God Ngokuphila kuKristu. in Christ Jesus, UKristu Yesu. the love of God Uthando lukaThixo. will manifest in your life first. Uzogcina kwimpilo You yakho. will feel it. Uzolunga. You will know it. Uzolwazi. If you can even touch it. Uba unako ungalubamba nokhulu bakho. Hallelujah. Hallelujah. It won't just manifest in you, Ayizigcina nje kuwe. but also will manifest through you. Futhi izakuzingqina kwangawe. Wherever you are, Kuloo ndawo kuyo. people will get this aroma of love. Bonke abantu bazalifumana eli vumba lothando. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. But it is not like that to the cross camp. Kodwa ke kwabo bahleli kumnqamlezo akukho njalo. It is not like that to the determined camp. Ayikho njalo ke kwabo bazimisela ukuhlala kuloo nkambi. Some of us know nothing about those who call it determined. Abanye bethu abayazi bakhona ababizwa bangabazimisela ukuhlala apho. There are two groups. Zimbini iigroup. The cross camp, The cross camp. the determined camp. Abo bazimiseleyo. I'm determined to know nothing. Zimisela ungazi into. Among you accept Jesus Christ and Him crucified. Brother Johnson said one day,
Omnye umzalwane onguJohn uthe ngelinye ilanga, Paul did not say, uPawulos zange atsho, I believed to know nothing. andiyakholwa ukungazinto. He said, Uthe I determined. ndiqhiba. Amen. Hallelujah. These camps, they can eat you alive. Bangakuxenga ke aba bobabini. If you don't talk the way they talk, Uba uthethi ngendlela abathetha if you ngayo, don't walk the way they uba walk, awuhambi ngale ndlela abahamba ngayo, if you don't do as they do, awenzi ngale ndlela abenza ngayo, let me give you who are they. mandikuxelele ngobani These are Romans. ngamaRoma, These are hyenas. ziingcuka. This. Oh Jesus. The cross camp are hyenas. The cross camp are hyenas. Abahleli kwikampu yomnqamlezo ziingcuka. You are nothing without them. Awuyonto ngaphandle kwabo. But what did Jesus say? Kodwa yena uYesu Kristu uthi, Without me, ngaphandle kwabo you can do nothing. awunakwenza. But the cross camp says, without us, ayikhomba you kuyo, can do nothing. awunakwenza nto. These are hyenas. Ziingcuka ke. Please tell them I said so. Ndibaxelele nditshilo. Amen. Hallelujah. They find joy in destroying others. Bayalufumana nje uvuyo I kutshabalalisana know that. Ndiyayazi. I did that Ndiyenzile. for 15 plus years. Iminyaka nje elishumi nesihlanu. Destroying others. Ngibulala nje abantu. In the name of Jesus. Egameni likaYesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Even destroying my congregation. Ndiye ndibulale kanye kwanaba abasebandleni lami. You can testify. Ndingake ndifaka. You didn't like other preachers who are not saying the cross. Awukhambi ubathande nangoku abashumela abangawuthethi umnqamlezo. You yourself were a hyena. Wena ngokunokwakho uyingci. Twas. This hyena Le ingcuka produces many hyenas. ivelise ezininzi iingcuka. Oh Jesus. The man of God is preaching. Umntana kaThixo uyandifundisa The nje. woman of God is preaching. Umama othile uyafundisa. We want to hear whether Sifuna nje ummamela. the cross will appear in his Umnqamlezo message. uzaba khona nakulo myalezo wakhe. If the cross is absent, Uba umnqamlezo ngawutshongo, no, it akasindiswa. doesn't preach the gospel. I say, Ndithi tell those cross camps xelela nje abo bahleli kulo mnqamlezo. and those determined camps Kunye nabo that abahleli. I say Ngokokuba mna they are hyenas. bazingcuka. They feast on the blood of men, Badla isidlo samagazi abantu. not the blood of Jesus. Lothi igazi likaKristu. Because the blood of Jesus says, Igazi likaYesu not guilty. akunatya. Hallelujah. Glory be to Jesus. Amen. When they destroy you, Xa bekutshabalalisa they think that they are serving God in doing so. bacingela uba bakhonza inkosi ke ngoku wenza lo hlobo. They excommunicate you. Bayakuqhawula nje. Even right now, I have been excommunicated. Ndiqhawuliwe ke nangoku. Even now, because I've been excommunicated by hyenas. Ngoba ndiye ndasikwa ngabo bazingcuka. I so wish I was in the spirit. Akwaba bendikumoya. Because when I'm in the spirit, I'm capable of calling them by names. Kuba xa ndikumoya ndinako ukubabiza But ngamagama. today I'm in the body, Kuba ke namhlanje ke but not in the flesh. Just in the body, not in the flesh. So I will leave them like that. ndizawubayeka nje kuba ndikho umoya ndikumzimba. To them you become dead. Kubo nje ungufileyo. Once you leave this fuss of the death of Christ, placing faith in them, Wayishiya nje le ngxuba yabo to yokuba them, yes, ma'am.
bekholwa kunqamlezo to them you become dead. kubo nje ungufileyo. And this is only here Kwaye le nto ilapha nje where they know the meaning of death. apha ekwazini ukufa kuthetha ukuthini. Andiyivanga into endisho. This is only when they excommunicate you, Xa bekuqhawula kubo, when they call yourself dead to them. xa bekubiza njengofileyo kubo, This is only here lapho ke where they know the meaning of death. lapho ke beyaziwe indaba yokufa. After that, Emva they koko go straight to death. baya ngqo ekufeni. They block you. Bayokuvimba, They stop talking with you. bayeka ukuthetha nawe, They steal from you. bebe kuwe, They steal from your congregation. bebe kwibandla lakho. Kanti kamtata olomisa. Nditamasela. Hallelujah. Amen. They steal from you. Bayeka kuwe, They come to your church beze ebandleni lakho, and they spot the fatted sheep bazibone nje ezingathi zithe qabavu iigusha, and they steal them. bazithathe. These cross preachers. These These cross preachers. aba bafundisi bomnqamlezo This church kuyo kanye has been destroyed by them. ithatyalazwe ngabo kanye. This one Lesi kuyo i-SCC. This church has not been destroyed by ZCC. This church has not been destroyed by Shembe. Eli bandla lithatyalazwa Uyoyika ngabo na SCC. Amen. Hallelujah. Amen. No. This church has not been destroyed by the Methodist Church of Southern Africa. Nje lithatyalazwe ngamawizwi omzantsi. It was destroyed Lithatyalazwe by the cross preachers. ngabo kanye abashumayeli bomnqamlezo. I remember even the year since 2017 Ndikhumbula nonyaka u-2017 until apho last year. kude kufike unyaka ophelileyo. Lord, help him. Thank you for that prayer. Hallelujah. Now I am empowered to speak. Now, because of you praying for me. Amen. Amen. The last one that we invited in this church, Owokugqibela besimmemile kweli bandla. the last one Owokugqibela that we invited in this church, bebe apha who ebandleni. was preaching in this pulpit, Obebe kanye apha. almost destroyed this church Uphanse waligqiba by ibandla. trying to steal other members from this church. Ukuzama ukuba amanye amalungu kweli bandla. Amen. Hallelujah. I'm sorry you didn't know that, Ndiyaxolisa ke akhange niyazi ke. but now you know. Ngoba ke ngoku niyazi You know. The preacher of the cross. umshumayeli womnqamlezo. Ndilibele nje igama lakhe. Kodwa from uTata uZuma. Ndilibele nje igama lakhe. Amen. Hallelujah. I almost died Ndiphantse ndafa. seeing a fervent man of God Ndibona nje indoda evuthayo kaThixo trying to destroy my work izama ukutshabalalisa umsebenzi wam under the message of the cross. phantsi komyalezo womnqamlezo. Just because Kuba nje I said ndithe baptism with the Holy Spirit ukubhaptizwa ngomoya oyingcwele has nothing to do with speaking in tongues. awunanto yakwenza nokuthetha ngezilwimi. Just because I said Kuba ndithe Brother Jimmy Swagger's Bible iBhayibhile katata uJimmy Swaggart has faults in it. ineempazamo kuyo. I touched his father. Yam. He did not defend the gospel. Kwaye ngondithinte utata wakhe wangavikeli igospel. And I pointed out those faults.
kwaye ndazibeka ngizacaca ezombazana And I said, ndathi I no longer believe in this Bible. andikwazi ke ngokuphinde ndikholwe I've wasted money ndiye ndamosha imali buying that one, ndithenga yona even sending to others. ndiyithumela But nakwabanye there are faults here. kodwa kunempazamo There is a doctrine of man here. kunemfundiso yomntu There is a doctrine of devils here. kunemfundiso yobusathane And phakathi he became angry. wanxama Not because of the gospel. hayi ngoba kungenxa yendaba ezilungileyo I touched his father. ndithinte nje utata wakhe And he vowed to touch my church. waqonda ke ngoke yena uzawusibandlela lam Praise God. He failed. makabonga ubawo ngoba uye And wafela that hyena ran away. wabaleka emva koko Since then ukusukela ngoko till now. kude kube ngoku That's getting very exciting too. Nikhutekiswa ukuba nilimele okanye nikhutekiswa ukuba ndithole benditsho. Glory be to Jesus. haleluya After that, emva koko they stop listening to you. These hyenas, bayeka nje ukumamela izinto they stop baye bayeke listening to you. ukumamela wena And they begin to label you baqalise ngokubeka amabala of being a once saved, always saved doctrine. babeke ngokwimfundiso ethi wasindiswa uhlala usinisiwe They say you are under that doctrine. uphansi kwaloo mfundiso They label you as you have joined a grace revolution doctrine. bathi ke ngoku Some of you know nothing about that. I'm sorry. baye bathi ke ngoku uye waphansi kweqela lobabalo They say you have fallen from grace. uwile ke kodwa ke kubabalo They say they label you as an enemy of the cross. baye bakubeke amabala wokuba wena ulutshaba lomnqamlezo The third part, eyona ndawo ebuhlungu they can't even argue with you scripturally. abakwazi ke kwa ukuxoxa ke ngokuxoxa ngebhayibhile They abakwazi. fail to argue scripturally. baye bangaphumeleli xa kuxoxwa ngokwebhayibhile Hallelujah. Amen. They just recite what they have been fed. bahamba bayijikeleza nje ndawonye kule nto baye bayifundiswa 1 Corinthians chapter 1 verse 18, 1 Corinthians chapter 1 verse 23, 1 Corinthians chapter 1 verse 24, 1 Corinthians chapter 2 verse 2, Galatians 6 verse 14, Galatians 2 verse 20, all, Galatians 5 verse 11, all out of context. zonke bazikhuphe kumxholo All. That's why bafana nabantu xa umphoxa umuntu engazi uba makathi nakuthi nawe. They just say like that. Amen. Amen. Which is a sign, bazalwane, oko kuyinkonzo that they don't know that they have already passed out from death into okokuba abazi uba sebegqithile ekufeni bangena ebomini They don't see it. abayiboni nokuyibona They don't experience it. abanawo naloo mava kuyo They are not bothered by it. abahlutshwa nokuhlutshwa yiyo They are still living in death basahleli phaya ekufeni because of their confession. ngonxa yesiyekungqina kwabo Hallelujah. They point everyone to the death of Christ. baye bakhombe wonke umntu ekufeni kukaKristu I said because ndithe kungenxa yoba they confess it. baye bayifakaza Number two, okwesibini because kungenxa yoba they hate brethren. baya bacaphukela abanye abazalwane If you are not in the cross camp, ukuba awukho phaya kulaa nkolo yomnqamlezo you are nothing. awukho ntweni If you are not in the determined camp, ukuba awukho kwabo bagqibileyo you are nothing. awukho ntweni Because they hate. kuba bayacaphuka Bazonda. Baya- Because they hate. Bazalwane, I am preaching here what I know. apha ndifundisa into endiyaziyo At the beginning, it was me, ekuqaleni bekunjim Omray, umreyi Njongo. Who ubunjongo else? TK.
no-TK we devoured everyone in our way who was against the cross. besidluma kwanto iphambi kwethu ebemelene nomnqwabeso. We were known on Facebook Sasaziwa kwiqonga that these guys, ukuba hayi aba bantu they devour everyone, not knowing singazi that this is false. ukuba oku kumugxoki. But now we know. Kodwa ke ngoku siyazi, But now we know. siyazi. What do we know? Kokuphi sikwaziyo? We have passed Sidlule out of death ekufeni into life. songena ebomini. We are now Ngalo mzuzu living for God. siphilela uThixo. We are alive to God Siyaphila kuThixo in Christ Jesus. uKristu Yesu. Hallelujah. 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 So you are alive. Ngako oko uyaphila, You are well. uphilile. Hallelujah. You Hallelujah. have eternal life Ngobo bobuphakathi in you. ngaphakathi. You need no impartation Awufuni nje kwanenye nje From- into engathi from anyone else. isuka komnye umntu. The life of God Ubomi bukaThixo is in you. ukuwe, To the glory of God the Father. uzuko kuThixo uyise. Hallelujah. Hallelujah. Apostle Umbre yasivaleke simeni ngenyawo. Hallelujah. Siyabonga babongcwele. Hallelujah. Siyabonga Thixo ophilile. Siyabonga Nkosi yokuphila. Sibonga ukwazi Nkosi uba sidlule ekufeni Oh yes. sangena ebomini. Siyazi siyaqonda Nkosi. Siyabonga ukuthilelwa. Siyabonga ukufundiswa. Siyabonga kakhulukazi ukuva ubukho bakho Nkosi. Siyabonga Nkosi ingqondo yethu iyavuleka. You renew our mind Nkosi. Thank you Jesus. And thank you Holy Spirit. Baba lwenkosi yethu enguYesu Kristu. Uthando lukaThixo onguyise. Ubudlelwane bakho moya wengcwele. Mabuphumle ukuthi sonke ngabanye ngoku kuze kube semaphakathi nasemaphakathi. Amen. Hallelujah. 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 Let's see each other, bazalwane, on Sunday. The Lord bless you. Amen. Praise the Lord.